tym poradniku omówimy, czym są obrazy maszyn wirtualnych, które obrazy dostępne są domyślnie w platformie Atman Cloud oraz skąd możemy pobrać obrazy popularnych systemów operacyjnych i w jaki sposób umieścić je w Atman Cloud. Obraz wirtualnej maszyny jest to pojedynczy plik zawierający system operacyjny, z którego uruchomiona jest instancja. Przed utworzeniem maszyny wirtualnej zawartość obrazu kopiowana jest do wolumenu, który następnie staje się dyskiem uruchomieniowym dla nowej maszyny wirtualnej. Stąd często możemy spotkać się z terminem instancja, który w chmurach obliczeniowych stosowany jest zamiennie do terminu maszyna wirtualna. Taka VM-ka jest po prostu kolejną instancją uruchomioną z wykorzystaniem konkretnego obrazu. Obraz maszyny wirtualnej jest dostosowany do natychmiastowego uruchomienia w chmurze. Między innymi posiada sterowniki do urządzeń wirtualnych, uruchomionego klienta DHCP oraz serwis Cloud Init, który dodatkowo dostosowuje wirtualną maszynę. Na przykład ustawia nazwę instancji jako hostname, czy przesyła klucz publiczny w celu zalogowania się do systemu Linux. Obrazy posiadają preinstalowany system operacyjny, stąd uruchomienie nowej instancji trwa tyle, co każdorazowe uruchomienie systemu operacyjnego. Istnieje również możliwość instalacji systemu operacyjnego za pomocą obrazu typu ISO, aczkolwiek jest to dłuższy proces, zazwyczaj wykorzystywany jedynie w wypadku systemów, które nie dostarczają dedykowanych obrazów przystosowanych do chmury. W platformie Atman Cloud dostępne są obrazy popularnych systemów operacyjnych. Aby je wyświetlić, w panelu należy przejść do zakładki Compute, a następnie Images. Pojawi nam się lista dostępnych obrazów. Wyróżnik widoczności Public oznacza, że jest to obraz udostępniony dla wszystkich projektów w usłudze Atman Cloud przez jej administratorów. Ostatnie cyfry w nazwie obrazu wskazują na datę zbudowania go przez zespół, który go utrzymuje. W niniejszym wypadku dostępne mamy również obrazy systemu Windows. Zostają one udostępnione klientom Atman Cloud po podpisaniu stosownej umowy licencyjnej. Obrazy dostosowane do chmury dostarczane są przez większość dystrybucji. Odpowiednie repozytorium można łatwo znaleźć w wyszukiwarkach internetowych, a zbiór linków do popularnych dystrybucji dostępny jest na stronach dokumentacji OpenStacka. Link do tej strony znajdzie się w opisie filmu. Podczas pobierania obrazu ważne jest, aby wybrać odpowiednią architekturę. W wypadku Atman Cloud oznaczoną jako AMD64 lub x86-64 oraz generyczny obraz dostosowany do chmury. W niniejszym przykładzie pobierzemy obraz systemu operacyjnego Ubuntu 23.10, stąd przechodzimy do odpowiedniego repozytorium. Atman Cloud akceptuje obrazy w formacie RAW, czyli bezpośredniej, nieskompresowanej reprezentacji kopii dysku systemowego. W repozytoriach najczęściej znajdziemy obrazy w formacie QKO2. Stąd przed umieszczeniem takiego obrazu konieczna będzie konwersja. Rozpoczynamy pobieranie wybranego obrazu. Po pobraniu należy wykonać konwersję obrazu z formatu QKO2 na format RAW. Do tego celu wykorzystamy narzędzie QEMU-IMG, które w systemie Ubuntu jest częścią pakietu QEMU Utils. W wierszu poleceń przechodzimy do katalogu z pobranym obrazem i wydajemy komendę QEMU-IMG convert, parametr duże O jako docelowy format obrazu RAW, następnie plik wejściowy oraz plik wyjściowy.
Obraz po konwersji będzie kilkukrotnie większy. Nasz przykładowy obraz systemu Ubuntu 22.10 w formacie QQ2 zajmuje 744 MB, natomiast w formacie RAW aż 3,5 GB. W tym miejscu warto zaznaczyć, że narzędzie QEMU-IMG potrafi przekonwertować dane pomiędzy wieloma typami obrazów. Pobierając obraz z wirtualnej maszyny z dowolnej chmury obliczeniowej, systemu wirtualizacyjnego lub tworząc obraz z dysku fizycznego serwera, a następnie konwertując go do formatu RAW i przesyłając taki obraz do systemu chmurowego, efektywnie możemy przeprowadzić migrację danych z innej platformy do usługi Atman Cloud. Wracając do naszego zadania. Obraz możemy dodać do repozytorium za pomocą panelu Atman Cloud poprzez kreator dodawania obrazów. Po kliknięciu na Create Image uzupełniamy nazwę, wybieramy plik obrazu oraz jego format, czyli RAW. Następnie opcjonalnie możemy wybrać minimalny rozmiar wolumenu potrzebny do uruchomienia obrazu oraz minimalną liczbę megabajtów pamięci operacyjnej. Pozostałe wartości możemy pozostawić jako domyślne. Przesyłanie obrazu przez panel webowy może trwać dość długo, nie udostępnia postępu uploadu oraz jest ograniczone do 10 GB. Stąd przykładowo zademonstrujemy przesłanie obrazu za pomocą klienta CLI w systemie Linux. Instalacja oraz przygotowanie danych uwierzytelniających dla klienta CLI przedstawione są w poradniku, do którego link umieszczony jest w opisie niniejszego nagrania. Najpierw ładujemy plik ze zmiennymi uwierzytelniającymi. Następnie, aby przesłać obraz, wydajemy polecenie OpenStack Image Create. Określamy format wejściowy obrazu. Następnie określamy wcześniej wymienione parametry minimalne dla maszyny wirtualnej w kontekście minimalnej liczby megabajtów RAMu oraz minimalnego rozmiaru wolumenu, do którego rozpakowany będzie obraz w celu uruchomienia instancji. Następnie określamy parametr file, czyli nasz plik wejściowy obrazu. Zaznaczamy, że chcemy wyświetlić progres przesyłania oraz jako ostatni parametr określamy nazwę docelowego obrazu w systemie Atman Cloud. Po przesłaniu pliku na liście obrazów w panelu Atman Cloud powinniśmy zobaczyć nowy obraz w statusie Active. Teraz uruchomimy maszynę wirtualną z przesłanego obrazu. Uruchomienie instancji zostało omówione w innej części poradnika, stąd przejdziemy przez kolejne kroki bez szczegółowego komentarza. Wybieramy nazwę instancji. Następnie źródło, będzie to obraz i wyszukujemy nasz przesłany obraz. Następnie wybieramy flavor. Wybieramy sieć, w której chcemy uruchomić instancję. Dla przykładu security grupy oraz klucz. I klikamy Launch Instance. Pierwsze uruchomienie instancji
a co za tym idzie przekopiowanie danych z obrazu do wolumenu systemowego, może trwać trochę dłużej ze względu na kopiowanie obrazu do pamięci podręcznej systemu do przechowywania wolumenów. W przypadku obrazu o rozmiarze 3,5 GB pierwsze uruchomienie instancji z nowego obrazu może potrwać około 2-3 minuty. Po uruchomieniu instancji możemy zweryfikować poprawne działanie systemu operacyjnego, na przykład poprzez uruchomienie interaktywnej konsoli. Widzimy prąd systemowy, więc instancja działa poprawnie. Dodatkowo w szczegółach instancji, klikając na ID wolumenu, możemy przejść do jego szczegółów. Widzimy tutaj potwierdzenie obrazu, z którego wolumen został utworzony. To wszystko w niniejszym poradniku. Zapraszamy do bezpłatnych testów usługi Atman Cloud, gdzie w przedstawiony sposób można przeprowadzić migrację dowolnego systemu do chmury obliczeniowej.